Unobhembula mawaba uqili kwethu masinda nobelele lesisindila nganhloko kuzonditamo inyathi emnyama entami manxeba inxeba lisembo lisana sikhule njengesithole isithole size emagawini omfula siboya buphakami ngoba bucwaba kholo usemasibukweni sigubudu silisulu ngokusibekela mazwentaba inkosi kamgabhilwa ndwandwe intambo kamthuntu nosimakuhle abathebe iphotha beyinikezelana hebephutha ngusehle hebephutha ngusekethe isilwane esimnyama sokomabindlela utshana butshe amahalikali omyokuyatsha buyakhoba athukuthela kwazonda besizwe nabazingana isondo ekhwe elibandame emlantsheni obesiqobolo singanga amatshasenkandla umfali wenkomo hebephakamayo abantwali benkomo esiqala silele uthuthumela ephethe isihlangu empanane emagcikeni kanohasa nobhulane shoba ikhango Yesu mashoba nam usiqobolo singanga amatshasenkandla thuthumela nkuzi nempalane phembula mawaba ngoba silamabiko shomuza mkhonto wamakhumalo udenga kamkhonto hebo kankanani ngoba nasonthika mkhonto yahlala ushaka libeva elimqothwane eliphinde sidlele nasemasibukweni isijumamithi usali isifuthi ngoba swasana zililelana inkontsha nemnyama ngalomagaga hebo basemaphakweni ephula amanzi ngamaphiko ethukwakhawayo yakhe lenezimnyama bathi baphenewela athatshiyekeni ikwakhawayo isondo lekhwe yabantu abumfula ebingatshangwa abantaba okwamayisana umzanco omnyama kahlalukwana washaya izinkomo washaya amajaha inkosile engalomavimphela kahlalukwana nalonyandelwajama bathumana ndina uyisisibe sinyama esentukwini bathe sintento buthuku kanti sintento bulephu mgabhi ndwandwe okugabhe emazibukweni basokuzwa ngendaba likaselethule ngothwalisilo sensele inkosi leyi engalomavimphela wekhwe wavimbela ukhali wavimbela udlawana njengamandla wasemandleni wathe segezinye wathe sahlezinye wadlezinye wadla esewatha abantu abazalutho wadla uchimichamlula nogudu abantu abazalutho wadla usiphunile sadliba inkubala wasiphunile yaphuma ibhabana umasila ngokuthumela isikungu esibantwana abanuthuli abayosinde ngokusibalekela umangethe yamthatha ithabe ngathoba ithoba ngentamo lesisijukuba usike phela singezwa kulaya esiyasikulaya siphanga esighokolweni udabalombela mtsheli umano yamtshela awubikela bakwabo abikela bani abikela uqosho washumela udabo lwakhe inkomo nabantu ubomphalo kamashoba namashaba ethwale makhosi ayithwele wahlabana nochibo wahlabana nogasa wahlabana nondawana kwasokhumula amakhumela ezansi thumatha mthumathedlele ubukhosi sihlangiswe umoya wezansi sihlangiswe ubukhosi bamandebele wena wabuswami wabe kuphika wena nyosi chongololo ezanyakazi umthwakazi hlosi lakwamzilika zamathwana wazibambile ngehula amawaba ngoba bazila kombiko hlomza mkhonto amakhubalo andaba sidlodlo samakhunyu hekhona libabalabala esibhathu watheka libamba nakwaqabana siziba simnyama eshona sokumbulu bamandebele khala amakhanya nyadla ezinye zacasa mzakabombuko nayo ndlondlo eyaphula amaphiko phuphu lophela utshangane kwazi bophoma bahlandle emkhonto hathi bakwaswa ngendaba silone sabhosha sisukela kombiko siwona utshangane nebalala kosokuthabuko yabo babamkhulu umahlaba ikhole umakwasa iphekule wahlabana nochibi wahlabana nogasa kwasa khumala makhumala zasi thumatha mntu ngendlela omkhosi sidla msoma bezasi hlangiswa umkhosi wamandebele wena wabuswami wabe kuphika wena nyazi ichongololo ezanyakazi ukuthokazi hlosi lakwamzilikazi kamathobela wasibandele dosola umkhosi ngenyuka thuthubana nkusi maphapha yathephondo simakhenkenene wena kuthiwa simadlodlongana wena kwasizitha sonke kuthi maphapha eyavela kwasangendaba ubuka amadlelo amatshotholongwana kuthi maphapha eyavela ngesiphaka enyama endlovu abakhona bashiya amathadeqilika manyathela kade phasi kakhumalo umgwaqo wezulu owathina esigodlweni uzulonke amano inhlokela khole ngisanga konke bengisola uzwa ngethaba hetha namusa nabanye akuhlala ngomlilo kuthaphe kwandlela sasikwazulu wena ngamuntu phezulu konke sesemandebele khona washaka nomzila zona inkumbane lake laphuma lashona indaba ubese lapho sasokisizwe makhakuzwe kha sitsha esathola kwamandebele silo lesafihla ukuhlabana kwamandebele hawulethu